Ba Bro-Frañs 'vez kelennet istor ar Resianed, ar Romaned hag ar C'hallaoued evel-just. Met n'eus ket plas ebet, koulz lâret, evit istor ar Vretoned. Ha ma ne gredit ket ac'hanon, 'peus ket bet teurel ur sell 'barzh levrioù an deskadurezh-Stad. Met evit afer-se 'oa pinvidik-mor sevenadur hom zadoù-kozh. Met piv 'oa ar Vretoned kentañ ha petra 'oa romp hiziv-an-deiz diwar o fenn? Evit goût hiroc'h 'm eus lakaet 'ba ma soñj dont amañ 'ba bro ar C'hap e fest ar Grennamzer. Deut da wel. Gwendal lavar din piv oa ar Vretonad kentañ deuet d'en em staliañ amañ 'ban Arvorig? Ba 'benn ar fin e oa an dud hag a oa aet a oa deuet deus en Enez Vreizh evit en em staliañ amañ e war ar ragenezenn. Peogwir aze emaomp e fin an Henamzer, fin impalaerezh Roma hag e penn-kentañ ar Grennamzer. Ha d'ar mare-se e vez lavaret e oa Bretoned war ar ragenezenn hag a zo amañ met betek Bro-Skos a-vremañ, war enezenn Vreizh. Ba 'benn ar fin ar Vretoned a oa tud o kaozeal predenek hag a zo an hen-yezh pe hendad ar yezh brezhonek a-vremañ pe ar c'hembraeg. Ha petra oa-int deuet d'ober amañ just a-walc'h? Eh ben, 'benn ar fin, dija pegoulz e oant deuet amañ? 'Benn ar fin en deus padet pell an istor-se. Mor Breizh a oa ul liamm etre an enezenn hag ar ragenezenn. E-pad ar ragistor, e-pad an Henamzer pe a-wechoù e-pad ivez ar Grennamzer, e oa kalz aesoc'h da dreuziñ Mor Breizh eget mont betek Galia. Ba ya, peogwir gant ur vag e oa kalz aesoc'h d'ober an traoù. Pa vije a-du an avel gant ar bagoù, Evel-just. ez a war treuziñ. Ya. Oa ket, vije ket hir an traoù. Non, ne oa, setu, ne oa ket hir evit mont betek an enezenn. Hag ar re gentañ deuet d'en em staliañ neuze oa deuet d'ober petra a-benn ar fin? Deuet e oant, oant ket deuet da douristañ tamm betout. Non, n'eo ket ar memes tra. Mais a-benn ar fin, an istorourien a soñj dezho e oa kentoc'h peseurt mod an emstaliadur gant soudarded. Hag a-benn ar fin, pa oa aet kuit a soudarded roman deus an enezenn, peogwir e oa an urzh a oa bet roet digant an impalaer d'ar mare-se, e oa bet goulennet gant soudarded roman a oa staliet en Enez-Veur distreiñ war ar c'hevandir. Ha neuze, aze e oa bet staliet ur bern Bretoned pe Brito-Romaned, soudarded breton, war an aod. Met deus mor an hanternoz betek Bro-Spagn a-vremañ. Ar pal gante oa gwareziñ difenn an impalaeriezh. A-benn ar fin, ya. Ar soudarded vreton-se 'neus digoret an hent da viliadoù a Vretoned all deuet d'en em staliañ en Arvorig e-tro ar pempvet, c'hwec'hvet ha seizhvet kantved. Gant kentigwern penaos e rae an dud-se evit beajiñ benn ar fin. Ba, beaj a, a rae an dud-se gant, gant Kurag d'ar muiañ, rak se zo ba ar vigi hon eus, hon eus adkaout war, war an testennoù, evel ur, ur sort paner, ur paner gant loudoù lêr war, warnañ. Hag benn ar fin se zo bigi ba dres-kenañ. Dispar evit ar Mor Breizh hag an amzer amañ. Hag se zo bigi pa vez ur gorventenn pe gwagennoù vras, n'eo ket distrujet ar vigi, un tammig soupl un tamm ar vag. Neuze eo tremenet war ar gwagenn d'un doare aes-kenañ. Neuze se zo bigi dispar evit ba Bro-Iwerzhon, Bro, Bro Kembre ha Breizh ivez. Hag ouzhpenn-se e c'hallan lak kalz a traoù war. Se zo bigi a oa e c'hallan mek lak tro-dro dek tonn traoù e-barzh. Dek tonenn Ya, dek tonenn. dafar hag marc'hadourez ha traoù a zo voian da lakaat e-barzh. Ya, setu. Pet den a, a oa em evit kas ar vag 'vese? Tro-dro dek den eo mat. C'hwec'h zo d'an nebeutañ da ma soñj, rak pa vez ret da roeñviñ o ezhomm hon eus da kalz a dud rak se zo ba vag ar vag pounner un tamm. Lâr e vez penaos teue ar venec'h, ar sent, 'barzh bigi mein. Petra eo an afer-se ha deus pelec'h eo deuet an afer-se? Ba se zo deuet tamm pe damm benn ar fin. Alors farsus eo rak kalz a traoù zo bet lâret war se d'ar muiañ e-pad an naontekvet kantved gant an istorour kentañ benn ar fin. Rak ar vigi, ar vag, hein, ar kurag zo savet gant koad, al lêr ha tammoù koad bihan tout. Hag pa vez distrujet ar vag pe pa vez ba, distrujet gant an amzer hag ar mor, ne chom nintra evel-just. Ne chom roud ebet. Setu nemet un dra, ar mein, rak benn ar fin eo ar mein war ar vag, ar mein a zo implijet ba, evit lak un tamm pounneroc'h ar vag, met ivez ba, evit ober tan, ober fardañ boued. An dra nemetañ chome e oa o min un espèce laouer a vije foñs ar vag hag a chomap a vreinañ ar bagoù Ya, setu. Soudarded, beleien, martoloded mesk ar Vretoned kentañ, met ba plev ar merc'hed. E pep lec'h er buhez pemdeziek benn ar fin, gant ar vugale, gant o fardañ boued, o gwriat ivez, oa merc'hed oa artizaned, o sikour ar paotred ivez. Deuet e oaint asambles gante d'en em staliañ en Arvorig. An dra-se zo testeniet kement-all kavet zo bet roudoù deus an dra-se? Ba ya, roudoù deus an dilhajoù, roudoù gant ar braouigoù. Bez' ez eus roudoù tud ar paotred met ivez ar merc'hed, n'eo ket ar memes, ar memes braouigoù ha tout. Quoi. Hag a-fet relijion, pervari petra ouzhomp diwar-benn kredennoù ar Vretoned e penn-kentañ ar Grennamzer. Eh ben, lavaret e vez gant lod e vijent bet kristenien tout, penaos hag un sent, sent kozh en o vent eo, hag penaos o ren pep tra war an douar. Ne gav ket din eo bet ken aezet-se benn ar fin. Sur a-walc'h e oa kristenien, peogwir bon, kristenien a zo a oa aze abaoe pell, met Ne welan ket abalamour da betra hervez lod e vije bet muioc'h kristen, kristenoc'h ma peus c'hoant, an dud o tont eget ar re a oa aze. Hag a oa aze a-benn ar fin, hag a oa tostoc'h deus ar bed roman a-benn ar fin. Da'm soñj, pa weler ar pezh a chom c'hoazh e-barzh ar relijion poblek, quoi, hein, relijion an dud, Hiziv an deiz. Hiziv an deiz, ya, e oa ur meskaj, ur meskaj a-benn ar fin etre ar c'hredennoù kozh hag ar c'hredennoù kristen. O bern-tre o chom da diskoachañ c'hoazh war penn-kentañ istor ar Vretoned. Talvoudus ken-ken, labour kevredigezhioù 'vel ar re 'm gweled hiziv, rak hep dec'h hag hep warc'hoazh, hirie ne dalv ket c'hoazh.